Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, juga para asatidz, guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat jamaah majelis zikir, ta'lim serta salawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullahu nafa'ana bihi wa bi'ulumihi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah bersabda, la yanzurullahu yaumal qiyamah ila man jarra izarahu batara. Ujar baginda Nabi, la yanzurullah, tidak memandang oleh Allah, yaumal qiyamati, pada hari kiamat, dengan pandangan kasih sayang, ilaman, kepada orang, jarra izarahu, yang mengulurkan akan tapihnya, beuluran tapi di bawah buku lali, batara, karena sombong. Termasuk tapi itu gamis. Nah, ini maulurakan tapih ini makruh bila di bawah pada buku lali. Hukum asal dahulu makruh. Hukum asal makruh secara fikih. Kada baik, artinya Allah kada katuju. Nah, bila marga sombong, gamis beuluran, tapi beuluran, nah itu nang dibenci. Marga sombongnya nito, marga sombongnya. Abu Bakar Siddiq mbah mendengar hadis ini, betakun lawan baginda Nabi. Ulun, ujar Abu Bakar Siddiq, gamis ni beuluran napa wahai baginda nih? Ujar Nabi, engkau bukan termasuk orang yang beuluran itu karena sombong. Nah, jadi jangan juga artinya kita menilai orang bila ada tapi beuluran, bila ada gamis beuluran, ini kada dipandang Allah, ini kada baik, Allah kada katuju. Jangan kayak itu, anggapan itu. Katuju benar menilai orang nih, menilai orang katuju. Apalagi sebagian saudara kita ada nang berpaham haram beuluran, tapi mutlak haramnya beuluran salawar sampai buku lali haram. Nah, akibatnya mereka beula salawar tinggi, singkat, sampai setengah landau. Nah, ada jadi masalah itu pendapat Buhan Sidin. Pendapat Buhan Sidin kada bapak nang panting jangan menilai orang kada baik. Menilai orang nang kada baik ini nang tersalah. Asa seorang aja nang bujur, seorang aja nang sesuai sunnah. Abu Bakar Siddiq pun beuluran cuma kada depan riwayat nang beuluran di bawah buku lali. Nang di bawah buku lali itu dasa kada baik. Karena dikhawatirkan dia dari sudut fikih, dikhawatirkan kalau karena najis.
tapi gamis di bawah buku lali kan kaliwaran jua. Tapi kalau di atas buku lali walaupun kada sampai setengah landau leh, ya kalau masih baik aja nih toh, masih baik aja. Jangan dianggap artinya bila orang toh kada betapi setengah landau, kada bagamis setengah landau, itu kada sesuai sunnah. Jangan dianggap macam itu. Nang dibenci Allah tuh sombongnya itu sombongnya itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ma asfala minal ka'bain minal izar fa finnar. Sesuatu yang lebih rendah daripada dua buku lali, daripada tapih, fa finnar, maka itu pada neraka. Maka dalam neraka itu, dalam neraka. Nah, itu tadi sudah di hadis sebelumnya karena sombong tadi. Nah, dan dari sudut fikih itu rentan dengan najis. Kalau kena najis sembahyang kada sah. Bila orang kada sah sembahyangnya hukumnya sama kada sembahyang. Bila orang tuh kada sembahyang maka dalam neraka jelas nih tuh. Wa Nabi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala, dari Abi Sa'id Al-Khudri beliau berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah idza stajadda thawban, apabila hendak memakai nang hanyar thawban, satu pakaian. Nabi itu bila hendak memakai nang hanyar satu pakaian, samahu bismih, Nabi menyebut ini pakaian dengan namanya. Ini tapi hanyar aja Nabi. Nah, baju hanyar, alhamdulillah baju hanyar. Nih baju hanyar nih. Bolehlah nih tuh menyebut nih baju hanyar, tapi hanyar, kopiah hanyar. Boleh. Sebagai bentuk tahadduts bin ni'mah, menghabarkan dengan nikmat. Menghabarkan dengan nikmat, dan Allah ketujuh. Rasulullah dapat perintah kalau wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, maka adapun dengan nikmat Tuhanmu habarkan. Rasulullah bersabda, innallaha yuhibbu ayyura atharu ni'amihi ala abdih. Sesungguhnya Allah katuju bahwa dilihat asar nikmatnya atas hamba. Jadi kalau kita misalnya memberi orang tapih, lalu dipakainya tapih itu, kita sering melihat sidin memakai tapih berian kita, senanglah hati kita. Katuju benar asa bepala jika kita memberinya tapih, asa bepala memberi sidin tapih, bawa sidin sembahyang, dibawa sidin ke majelis, senang benar kita. Nah macam itu juga Allah Ta'ala tuh bila memberi nikmat lawan hamba, lalu hamba tuh menampakkan nikmat yang Allah beri, Allah senang, Allah katuju, dan itu merupakan bentuk bagian daripada syukur, bertambah cegaran tuh bertambah. Jadi kita jangan menilai orang, misalnya ada orang baju hanyar, tapi hanyar, riak nih tuh jah, kada ada kaitannya riak nih tuh. Baju hanyar, kendaraan hanyar, berumah hanyar, kada ada kaitannya lawan riak. Riak itu di ibadah hendaknya, riak itu di ibadah, kada ada kaitan dengan baju hanyar, berumah hanyar, bersebut hanyar. Nangaran riak itu kita waktu beribadah tak pandang selain Allah. Kagenangan dorongan kita beribadat itu selain Allah.
Jadi ria itu secara halusnya tuh itu maknanya bukan sekedar pamer ibadah, berkisar ibadah. Ketika kita beribadah nih, dorongan kita beribadah itu nah makhluk. Kita asal ada mengaji, tapi karena ada si fulan lalu mengaji kita, nah itu rian itu. Tak pandang makhluk beribadah, tak pandang orang beribadah, apalagi seorang berkisah, apalagi nang saat bercerita pamer, dorongan beribadah itu nah karena makhluk, karena manusia, nah itu riya nih tuh, itu halusnya nih tuh. Kalau tak pandang ibadah itu seorang, itu ujub. Kalau tak pandang orang, nah itu riya. Jadi gak ada kaitannya orang yang berbaju hanyar itu dipadahkan riya, ada. Malahan kalau orang itu berbaju hanyar, lalu pandiran bini, sebagaimana Rasulullah kan jadi pandiran bini sidin, baju hanyar sidin, gamis hanyar. Memang disuruh menyebut itu sebagai bentuk tahaddus bin ni'mah, sebagai bentuk menampakkan nikmat. Nah, misalnya imamatankah, bulang hanyar, au kamisan, gamis hanyar, au ridaan atau selendang hanyar, selendang hanyar. Thumma yaqul, kemudian Nabi berkata, ini doa Nabi, Allahumma lakal hamdu, ya Allah bagimu segala puji. Anta kasautanihi, pian nang memakaiani akan ulun hi akan ini pakaian. Nah, jadi Nabi itu dasar anulah, dasar napa nang sesuai lawan anu toh ad-dalilul a'zam, petunjuk yang teragung menuju Allah, al-mursyidul akmal, mursyid yang paling sempurna bagi seseorang untuk sampai kepada Allah adalah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam setiap keadaan Nabi mengajarkan doa kepada kita agar kita kadeta hijab dengan Allah, agar kita kadeta dinding dengan Allah. Maka ini nah kita ketika berpakaian, Nabi malah jari kita doa. Saya kira kita ingat lawan Allah nang memberi pakaian. Allahumma lakal hamdu, ya Allah bagi engkau segala puji. Anta kasautanihi, pian nang mamakayani akan ulun ini pakaian. As'aluka, meminta ulun akan pian, min khairihi, dari kebaikan ini pakaian. Wa khairi ma suni'alah, dan kebaikan sesuatu yang dibikin pakaian untuk sesuatu itu. Insyaallah bila kita membaca nang ini, maka setiap kali kita memakai pakaian itu kita buka hati, diberi Allah taufik hidayah untuk beribadat. Nya ada kadang pakaian nang itu tuh nama ulah kita rajin beribadat. Mulai kita rajin beribadat, pakaian-pakaian tuh bila kita berdoa. Karena apa? Karena Nabi mengajarkan itu. Jadi bila kita nih pakaian hanyar lah, kita doakan nang ini. Insyaallah setiap kali kita memakai pakaian nang itu tuh mudil hendak ada semangat hendak beribadat. Misalnya para santri nukar baju gamis hanyar misalnya. Lalu dibacanya doa nenek. Pelain rasanya mudil semangat belajar, semangat menuntut ilmu, semangat untuk beribadat. Nang biasanya kulir membaca Quran, colop pakaian nang itu asa hendak membaca Quran. Nang biasanya kulir membaca dalail, mbah mencolop pakaian itu asa hendak membaca dalail. Dan ada pakaian-pakaian itu ada. Ada juga sebaliknya pakaian-pakaian yang maulah kita kulir beribadat. Bila sudah terpakai pakaian itu asa neguring aja.
belajar mengantuk aja, kada sadar bisa dari pakaian. Karena pakaian kita itu ada nang diculuk jin, diculuk pakaian yang begantung tuh. Kalau dari Nabi disuruh belipat, kalau begantung dikastuk tuh jin menculupi tuh, diculupinya oleh jin itu. Nah, jadi akibatnya kita bila memakai itu kada bebacaan waktu menculup, waktu melepaskan kada bebacaan, waktu memakai kada bebacaan, bakas pakaian jin tahu. Jadi panas. Pakaian jin dari api kalau jadi panas. Ya nang kada betah belajar gelisah. Panas, humap, pakaian tuh humap. Belajar gelisah. Berzikir gelisah, beribadat gelisah dipanggilnya. Pikirannya napa hendak cari angin ya keluar tuh. Matinya bila malapas pakaian binian lakian bebacaan. Napa bila malapas pakaian tuh Bismillahilladzi la ilaha illahu. Bismillahilladzi la ilaha illahu. Itu bacaan ketika melepaskan pakaian. Amun misalnya kada kau dilipat, kada bisa melipat ngalih anunya begantung, bila hendak memakai bebacaan. Bila hendak memakai Bismillah Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma huwa lahu wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma huwa lahu. Doa Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lahu wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma huwa lahu. Bila kada hafal itu bismillah barang. Bismillah. Ingat dengan pertolongan Allah aku berpakaian. Tapi kalau baiknya amun pakaian hanyar nih bacaannya, amun pakaian nang kada hanyar Bismillah Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lahu wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma huwa lahu. Amun nang ini boleh hai juga ada bapak. Hafali Allahumma lakal hamdu. Mau jamun nang pakaian buruk bang hanyar aja kalau hanyar betapas ya kalau hanyar juga. Bismillah Allahumma lakal hamdu. Bismillah jangan lupa itu dari Nabi sudah. Yang baik-baik itu bismillah. Hanya sambung ini thumma itu kan Allahumma lakal hamdu. Ya Allah bagi engkau segala puji. Anta kasautanihi pian nang memberi pakaian akan ulun ini pakaian. As'aluka ulun minta akan sampian min khairihi dari kebaikan ini pakaian wa khairi ma suni'alah dan kebaikan sesuatu yang dibikin pakaian untuk sesuatu itu. Nya pakaian itu diulah tua dijadikan kenapa? Sagan kita beribadat kalau sagan kita beribadat amun karena di antara syarat kita beribadat napa menutup aurat. Nah itu wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma suni'alah. Aku berlindung dengan engkau dari kejahatan ini pakaian. Wa syarri ma suni'alah dan kejahatan sesuatu yang dibikin pakaian bagi sesuatu itu. Insyaallah bila membaca doa nang ini pakaian itu akan mendatangkan aura positif bagi nang memakainya. Bagi nang memakainya semangat untuk beribadah timbul, semangat untuk berbuat kebaikan itu timbul. Tapi kalau kita kada bebacaan, kada ingat di Allah Ta'ala yang memberi kita pakaian nih, kada ingat di Allah Ta'ala, nah bisa tuh imbas sudah bebaju nih asa hendak ini, asa hendak nang menggawi nang ini, asa bagus di rumah, cakap di rumah tuh bagus nih. Tapi mas sudah berbaju, asa panas di rumah, nak turun halal tuh pada mencari kakawanan, akhirnya duduk berkumpul kakawanan, menguya orang, memandir orang,
menjelikakan nurang. Nah seandainya di rumah berapa ratus zikir, berapa ratus salawat, berapa lembar Al-Quran misalnya nang inya baca. Nah, mungkin faktornya tadi dorongan nih pakaian ini nah masih diculuk orang, lalu si jinnya ini nah mendesak untuk keluar berjalanan mencari kesenangan dari si jin yang memakai pakaian itu. Jadi jangan ada bacaan bila berpakaian itu minian lakian nih. Bila kada hafal nang ini bismillah barang minta perlindungan dengan Allah. Ingatakan Allah bismillah. Amun nang anu hafalnya satu mat. Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lahu wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma huwa lahu. Itu nang tahan deh pada nang ini. Menanda panjang nang ini. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi Rasulullah itu kalau kita lihati selalu mengajarkan kita agar kadeta dinding dengan Allah, agar kadeta hijab dengan Allah. Hendak makan dilajari Nabi, sekira kita ingat Allah. Imbah makan pun dilajari Nabi, sekira kita ingat Allah. Hendak guring kita dilajari Nabi, sekira kita ingat Allah. Bangun guring pun Nabi melajari kita, sekira kita ingat Allah. Nah, ada kalau nang dilajari guru tuh, nang bangun guring tuh, apa? Di antara nang wiritan Nabi, nang diajarkan Nabi waktu bangun guring tuh, selain nang alhamdulillahilladzi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihin nusyur. Hafalan aja kira-kira berataan dah. Segala puji bagi Allah nang membangunakan aku sesudah mengguringakan aku. Kan ingat Allah nang membangunakan seorang nih. Padahal berapa jam kita nih nah diguringakan Tuhan, dibangunakan sidin pulang. Nah itu bacaan nang hafal berataan itu jangan gede ingat nih toh. Ada lagi bacaan nang dari Nabi juga, alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adzina li bi dzikrih. Segala puji bagi Allah yang telah mengembalikan rohku, wa afani fi jasadi, dan Allah mengafiatkan jasadku selama guring. Macam apa Tuhan menjaga jasad kita? Padahal hidung berbukaan, telinga berbukaan. Ayo seandainya dimasuki samut saja atau pempijit, macam apa kita ayo? Dijaga Tuhan. Namrud itu raja nang menguasai seluruh dunia. Inya nang menguasai dunia ni nang seluruh dunia lah 4. 2 dari Muslim, 2 dari Muslim, 2 nang kafir. 2 orang nang Muslim. Pertama Raja Sulaiman, nang kedua Raja Dzulkarnain. Itu udah seluruh dunia tuh dikuasai waktu zaman sidin tuh. Nah 2 dari orang kafir tuh pertama Raja Namrud, lain Fir'aun tuh Mesir raja. Namrud itu seluruh dunia dikuasainya. Namrud itu lawan Saikung Bukhtanasar. Nah, jadi 4 nang menguasai dunia nih nah. Nabi Sulaiman Muslim, Dzulkarnain Muslim. Nah Dzulkarnain ini penasihatnya Nabi Khidir nih. Penasihat Dzulkarnain Nabi Khidir. Nah kemudian Namrud itu nah nang raja seluruh dunia nih. Dia dengan keangkuhannya menantang Allah Ta'ala, membawa berperang lawan Allah. Si Namrud nih. Jadi Nabi Ibrahim berdoa, ya Allah, artinya Namrud luar benar sudah menantang pian, merasainya berkuasa seluruh dunia, bisa mengalahkan siapapun, nang Eropa, nang di Asia, nang di Afrika, seluruh dia kuasainya. Jadi wahai Allah, Nabi Ibrahim kirim pasukan pian seikung nyamuk aja kan,
Sekira mati Namrud itu. Ya Allah Ta'ala ikam besambat nyamuk pang Ibrahimai. Caka ikam kirim nang paling halus, ku kirim makhlukku je Tuhan nang saikung ibernang 1000 betumpuk binatang itu masih kenal saikung nyamuk. Tapi karena Nabi Ibrahim minta nyamuk, kirim Tuhan nyamuk. Masuklah nyamuk lewat talinga si Namrud. Nah, lewat talinga menginging talinga Namrud terus. Akhirnya sambil bakadam terus sampai ke utak si nyamuk tadi, akhirnya mati Namrud itu. Saikung nyamuk aja kirim Tuhan. Bayangkan amun kita nih kadi dijaga Tuhan waktu guring nih, maka nyamuk geliuran ngelak. Nah, siapa nang menjaga kita nih? Menjaga kita nih, sekira nyamuk nih tuh kada kau masuk lewat telinga kita. Nyamuk kada kau masuk lewat hidung kita. Bahkan kadang-kadang di antara kita guring ada nang muntung bangangaan. Hah? Ada kala? Siapa nang menjaga kita, siapa? Cacak kada masuk, ayo pempijit kada masuk. Amun kada Allah Ta'ala, nah ini nang dilajarin Nabi, wa'afani fi jasadi, wa'afani fi jasadi. Allah nang mengafiatkan aku, menjaga aku. Allah nang mengafiatkan pada jasadku nang ini. Nabi itu mengatakan kita tuh, sekira kita ingat lawan Allah, sekira kita tambah cinta dengan Allah, sekira kita melihat Allah pada nikmat-nikmatnya. Anak melihat Allah Ta'ala itu jangan berpikir melihat zat Allah, lihati Allah pada nikmat-nikmatnya. Karena Allah bertajalli kepada kita pada nikmat-nikmat itu. Sekira kita jadi hamba nang ingat terus Allah Ta'ala nih. Nah, imbah nito baca bila kada hafal doa nito, Nabi melajari juga baca bangun guring, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Apalagi kalau nito, nito bangun guring baca nito. Karena bila kita membaca subhanallah, ujar Tuhan, nah hambaku mensuciakan aku je Tuhan. Walhamdulillah, dibalas si Tuhan, nah hambaku memuji aku je Tuhan. Begitu bangun guring sudah berpandiran lawan Tuhan. Begitu bangun guring sudah komunikasi lawan Tuhan. Subhanallah je kita, maha suci Allah, ujar Tuhan, hambaku mensucikan aku. Walhamdulillah je kita, segala puji milik Allah, ujar Tuhan, hambaku memuji aku. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah, hambaku mengesahkan aku je Tuhan. Ini bersautan harusnya. Wallahu akbar, hambaku membesarkan aku. Nah, bila sudah nitu nih bahasa sautan nih, jadi Nabi jangan di situ aja, sambung. Karena tampulo ada komunikasi kontak dengan Allah nih, tampulo bahasa sahutan nih, tampulo dalam keadaan apa ujar orang lain ini mesra. Nah, mesra nih. Kita merayu Tuhan, Tuhan balas rayuan kita. Nah, lalu sahut minta lawan Tuhan. Tampulo nang dalam keadaan nang kayak itu tuh minta. Bila kada hafal bahasa Arabnya, bahasa Indonesia, menang bahasa Arab, Rabbighfirli, wahai Tuhan ampuni ulun. Kok ampuni aja Tuhan? Warhamni, rahmati ulun, sayangi ulun, ku sayangi aja Tuhan. Apalagi warzukni, beri rajaki ulun, ku beri rajaki je Tuhan. Nah, rasakan ya hari ini tuh insya Allah nyaman rajaki di tangan. Karena mulai bangun guring sudah kita komunikasi lawan Tuhan. Bila kada hafal bahasa Arabnya, bahasa Indonesia, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar, ampuni ulun Tuhan, sayangi ulun Tuhan.
Apalagi beri rajaki ulun Tuhan. Itu bahasa Indonesianya. Mun saud kada bisa juga. Mun bahasa Arab bagus bang. Bahasa Arab tuh bahasa Nabi bang. Mun bahasa Arab baik kenapa bahasa Nabi. Nah, jadi dan Allah Ta'ala itu napa aja nanti kait lawan Nabi senang benar Tuhan. Tapi amun kada ya kada apa-apa Allah Ta'ala paham aja bahasa nang apakah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Rabbighfirli warhamni warzuqni. Nah, nyaman. Ayo diampuni dosa. Apalagi disayangi pulang. Apalagi diberi rajaki pulang. Apalagi diampuni, disayangi, diberi rajaki. Bawon guring itu amalakan itu. Rasakan bila sudah istiqamah, rasakan. Wa idza khala'a ar-rajulu thawbah, apabila melepaskan seseorang akan pakaiannya, qal membaca bismillahilladzi la ilaha illahu. Nah itu bacaan kali waktu melepas pakaian. Binian lakian hafalin nenek. Saya kira apa bila kita melepas pakaian bacaan nang ini Allah akan menciptakan tabir dari cahaya yang maulah yang membuat jin-jin kada bisa melihat aurat kita, kada bisa melihat kemaluan kita. Itu waktu dalam WC bang, dalam hati membaca. Bila dalam WC itu dalam hati membaca. Bila di luar rumah bila di dalam kamar waktu surangan bacaan itu. Bila berdua non laki baca juan itu. Saya kira laki aja nama lihat jin kada. Nah penggerang, hikmahnya bebacaan nang ini napa? Hikmahnya? Karena bila babinian toh pasangan lah loki bini misalnya waktu melepaskan pakaian itu kada bebacaan, maka aurat itu akan dilihat oleh jin melihat jin itu melihat aurat kita lalakian, aurat kita bebinian. Dan jin itu ada jin bebinian, ada jin lalakian. Bila nang lalakian nang bebinian maitihe. Bila nang lalakian, bila nang bebinian nang lalakian jinnya maitihe. Napa dampaknya? Dampaknya napa? Bila kita sering nang kaya itu, kada bebacaan nang kaya itu. Bila melepaskan pakaian itu kada bebacaan. Napa dampaknya? Pasangan tuh kaina pasangan tuh karena ini mudah diubral sudah nih. Jin ini sudah nang lain melihatan sudah. Itu pasangan tuh kaina model lamah salira. Nah, saliranya tuh model kata pi benapsu lagi. Karena jadi ubralan pandangan jin sudah. Pandangan jin. Jadi lakian binian bila hendak melepaskan pakaian baca nang ini nang dari Nabi ini nah. Maka Allah akan menciptakan tirai cahaya, dinding cahaya daripada mata-mata jin itu. Kalau kada bebacaan nang ini kena terus kada bebacaan kena pasangan kita baik laki bisa juga bini bisa model hambar melihat kita. Model hambar melihat kita. Itu. Kemudian at-targhib min tashabbuhir rajul bil mar'ah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik.
اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغيرا. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وهدى وتوفيقا. اللهم افتح لنا فتوح العارفين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم إنا نسألك السلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وبركة في الأمور وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب وأمان من العذاب. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا ومرحوما وتفرقا من بعده تفرقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.